Tai para mari thake, charu ki ki khan bi na, moikhan bhat khabo ena ena. Charu khan tai para mari thake. Side te ko 10 20 taka aha bi ko income nai, to kheti te para jai nai khai thake. Hello, family members, welcome back. Ekdam early in the morning te sabji lobole ja ase moi market te. Kile koile aji toh hoile ekta emotional vlogs ekta hobo. Kile koile behind the camera apni khan la family kina thake. Ekbar apni khan family lunch time laga ekbar loi nibi ena request thaki ase kunba family members khan. Etu karne aji toh ekta emotional vlogs video ekta nisna bi hoi jabo. To first last sai dibi apni khan. To eta market te ki ki loi ase apni khan ke dikhai dibole try kuribo moi de. Bridge bana la olop dikhai dibo de apni khan de na, moi tate pohoncha time te. Etu ase Nagaland aru Assam majo te banai thakla bridge toh hoi jabole ase etia. Mane 50% hoi jaise, etia ene hoi jabole ase olop din piche te. Moikhan toh nije para birai. Tate ase rasta, tate para jai na nije te para birai moikhan na. Tate para jabole ase moi bi etia bi na market te. Kile koile etia bridge banai ase toh, etu karne. Hoi jabole ase bridge toh. Etu ase rasta toh, moikhan yate para birai ase etia. Bridge complete nohoa karne sob yate para pass kore saman taman bi. Aro main wala bridge toh etu agere moi dekha la bridge toh na, banai thaka la toh etu ase notun bridge toh. Toh moikhan yate para birai thake etia toh. Bamboo bridge thik se banai kena yate para birai thake. Kot jabole uncle? Ei phale. Rasta bi slip ase de. Finally, market pohonchise. To kunba khulise, kunba to khula nai. Ekdam morning ase na, etu karne. Nije la part, ifale para Sonari te jai de, Sonari Dimapur sob ifale para jai. Moi to opor te lobo saman khan to. Etu sabi to, moi la dost to. Are dost, morning. Ki dukan bi khula nai? Khuli dibi na, saman taman lobole. Khuli dibi de. Kote jai ase tui? Opor olop jabo, ena sabji khan olop lobo. Loi kena ahibi. Thik ase. Lobole ase nai? Lobo da. Khuli na pari de. To guys, finally uncle la dukan te pohonchi na ase. Moi ki loi loi yate loi. To yate para lobo saman taman na aji toh. Tomato hobi ki ki hoi na, sabji, chawal sob yate para lobo aji toh. Chalo, apni khan sai thakibi de. Alu ki khan sob pai yate, ki ki hoile na. A few moments later. To guys, finally sabji ki ki hobi saman khan sob loi loise. Etu bag te ekdam bhari ase de. Apni khan ke saman loa la dekhai diu ni bhabna kurise hoile bi video khan loi thaka bhal nai, nolobi ena koise tahan na. To ene saman loa tu dekhai dibo para nai. To ghor pohonchi na log kuribo na. Ghor pohonchile time bi hoi jai ase. Sabi eman bhari saman ena buki na ahi ase moi na eman dur para. Market to moikhan ghor para bishi dur ase to. To moi to theng para birai thaki ase. Etia tak cycle khan kini bole poisa nai. Isor para dia theng duita thakile hoise koina etu para up down kuri ase etia tak to. Ghor pohonchi na log kuribo. Ghor pohonchi ja ase etia tak. Moikhan ghor pohonchile step thake. Step step para ja ase. Etu ase moikhan ghor. Town hoile bi olop kinare na, kinare te ase moikhan la ghor side te. Eman saman buki na olop para nagiri na ahi ase, rasta bia ase na, etu ase de. Finally, ghor pohonchise, bazar ahi jai na. Bhat khai loise toh etu khan toh. Tahan toh already bhat bi khai kena paise. Moi olop deri hoise bazar para. Toh moi bi khai lobo ete. Nunu, chocolate. Chocolate duita ase. Tai jon karne chocolate duita ani dise. Chocolate. Tai la, moi la ama ase. Chocolate. Nunu. Etia cha utha karne ke olop Chup chap thaki ase. Ha, chocolate. Lucy. Chocolate ani dise tai jon ke. To etia olop ghor la vlogs lobo. Ghor etu ase, moi la previous ekta video ke bi dekhaise, hoile bi aji bi second time, kile koile family la vlogs ani ase na, aji bi etu ane, aji bi ghor olop dekhai dibo apni khan ke, kile koile family la vlogs ani na ghor bi na dekhaile olop khushi napai na etu karne de. Ase our small house. Chutu ase de, room bi duita ase, etu ase ghor. Pani khan giri kena pura biji biji na ete mati bi uthi bole shuru hoi jai ase. Bamboo para bana ghor enai thaki. Back side. Front side toh mane dikhaise, etu back side ase. Ena thake ghor toh. Etu phim koi, moikhan kotha para ghas thali na banai. Toh iman sa nathake de. Toh pani sini girise, ki ki ase koile mati utha shuru hoi na. Ene 3 years, 4 years kobi, ena thake lasting. Bhat khai lobo moi bi. Moi bhat khai lobo etia. Etu ase dali. Dali na hang kurina rakhe. Ghor te yate khai, hoile bi moi la content te toh kile koile yate nakhai. Olai de bhat, bhat olai dibi, bhat olai dibi. Ha, thai. Man. Man. Hai, ja. He, chocolate sala he. Ghor olop bhal nai, tai na, etu karne olop khushi napai. Ama ase, wala ama na. Oh, room bi thora dikhai dega. Etu ase, light aise, hoile bi iman clean narakhe, olop half light type te aise naki. Small room. Yate bohe moi. Moi la phone yate charge kore. Station cord. Rati kiba light jaise koile etu best light for emergency, Sun King. Aru ajikali bishi gorom ase, karne etu pankha cholai na bohe. Small speaker, my favorite. Yate gana huni thake ketiaba time te. Bacha khan karne kena ase, olop tan ketiaba kandi jai na, etu karne gana hunibo. Aji toh behind the camera, apni khan kina thake, vlogs ekbar ani, apni khan koi thake, etu nisna, ene vlogs banai ase moi, apni khan karne. Family la vlogs na, our small family vlogs. Ki ki ase? Chicken, chicken banai ase. Yate ulai dise, yate ulai dise plate te. Chicken aro chutney, chutney, dal, etu ase. Nai khai ghor te ketiaba. Bhat khaise? Oi. To guys, aji la video to ki ase koile, apni khan kunba request kuri thake. Content te apni ekla nahi thakibi, ekbar apni khan family lunch time la bi ekbar logi anibi na koi thakise. Moikhan original etu ase de, behind the camera ki ase koile etu ase moikhan. Enai thake. Aru moi tu ki ase, camera te ki ase, etu ase moi tu. Alag eku nai. Aru kunba video te comment thake, comment kuri thakise, over smart aru over acting na. Aru manu la acting kile kore na, ena koi thake. To as a YouTuber, moikhan tu apni khan ke entertain kuri ase to. To ketiaba apni khan kina interesting hobo na video te sa time te, nohole apni khan kina entertain kuribo na kora time te moikhan olop over smart bi hoi jai aro kotha olop funny type bi hoi jai. To morom para ena khan ke apni khan bia bhabna nokuribi, kile koile upcoming videos khan karne bi koi di ase moi. Etu ase. Aro support kuri dibi. Apni khan la support bishi lage. Apni khan ke alag eku manga nohoi. Khali subscribe kuri dibi. Aro ena video khan sai dibi na. Eku poisa sisa eku manga nohoi. Support kuri dibi. To etia moi bhat khai lobo. Tan ore bhat khana paise. To moi bhat khai lobo. Aji bi kheti jabole ase. Din bi bia ase. Hoile bi upai nai. Kheti najale ki khabo na, alag eku nai. Side te eku 10-20 taka aha bi eku income nai. To kheti te para jai nai khai thake. Moi la ama ase. Hey, Nunu. Huh? Aya, nunu. Ya, ya, shit. Gao olop bhal nai. Kiba khasi bimar olop dhuri na ase, etu karne ase tai. Etu ase de, guys, apni la request video toh aji pohonchai di ase. Ghor bi ene temporary ase, apni khan sai kena jani ase. Nunu, ki gao thik nai? Ya. Hi kobi, bishi manu apni ke sai ase. Nunu. Ya. Thik ase, moi bi eta bhat khai lobo. Kheti te jabole ase, taratari ase, etu karne bhat khai lobo moi bi eta. Chicken aro kiba tomato la chutney, dal, etu khai ase. Green chilli. Anytime ase, ghor te bi khai moi. Ene bhat khai time khai thake, maja maja. Next la video toh jungle te jabo ena hoina, bamboo, cook with bamboo shoot, etu khan lobo ena hoina bamboo te banai na dikhabo, process khan bi dikhabo, jungle la vlogs khan loi kena na. Cup tu. Last time te ekta comment thakise toh. Funny bi funny na. Manu la cup tu iman chutu aru apni la cup tu iman dangor koina na. Cup tu. Guys, finally complete. Bhat tu khai loise. Raja macha bi khai dise. Bhat tu khai loise, to hat sat dhole. Bas. Oh, guys, Lucy tu etia bi tai para mari thake, jharu ki ki khan bi na, moikhan bhat khabo ena ena, jharu khan tai para mari thake. Bishi bhal ase de, mare ba, jharu mare. Hungo, hungo. Last time, last week hoise, 3 years thake, tai la birthday bi mani dise. Bishi bhal ase. Maiki bacha khan toh ena thakibo lage. Aru ekta wala toh Lilian toh. Hoi. Chocolate. Hoi. Moikhan la small kitchen. Eko nai, manu tha nisna ki ki dangor dangor saman eko nai de kitchen te, so empty, empty place. But happiness is the most important in our life. Koa nisna moikhan ki ki nakhabi khabi, saman nathaki thakibi, etu la nohoi. Just happiness na, khushi para thakile hoise. You know, tai olop gao biya hoi na, khushi napai na bohi. Oi, ama, ama ki jabi. Bye. Se, ketiaba yate bhat banai, gorom time te, rice cooker. Aru moi laga small, our favorite dao, Naga dao. Etu para moi jungle te jaile, kot kot jaile, etu para jai. Bag, carry bag. Etu bukhi na jai kheti te. Small kitchen. Aru bahar te dikhai dibo. Moi logote YouTubers khan bishi log kuribole ahi thake. To apni khan bhabi thake to, background iman jungle jungle dikhi thake na, bhat kha la aro. To etu ase de, best background nature, love with nature koa nisna. Etu bamboo leaf laga jaga te moi khan tate bhat khai thake, yate bhat khai thake, background etu ase de. The most beautiful place, yate khai thake. Etu toh moi la dada la ghor ase. To guys, etia aro video toh end kuri dibo. Kile koile apni khan ke sob dikhai dise. Behind the scene ki ase koile etu ase, moi la camera toh ki ase etu ase. To koa nisna apni khan la request, kunba la request thakise, to etu video toh ani dise. To morom para support kuri dibi. Please do support to our small YouTube channel. Kindly request. To thik ase. To bacha to kile koile gao bia hoina olop kandi na ena thakise age para. To apni eku kobo family members khan ke. Camera te face kuribole iman soro. Thik ase, next video log kuribo na. Next la video te ekdam interesting para vlogs khan loina na jungle te jai na ani dibole try kuribo. To support kuri thakibi, koa nisna. Next video log kuribo dei.